Hello viewers, aji Global Window Ker Mall area te ahi kena ase, aro apuni khan moi laga piche te dikhi ase, yate ongoing construction ekta banai ase, aro etu nearly 2-3 months construction te chuli ase koise. Hoile bi yate public khan para complain kura para ami khan Global Window pungchishe. Yate public khan para complain kuri ase ki juntu ongoing construction ase, takhan etu public property banai ase, eku nohoi. Hoile bi yate public laga footpath area sob bon kurina rakhi dia para public khan ibale aha jawa kuribole bishi dukh pai ase, especially school bacha khan aha jawa kura time te bi bishi dukh pai ase koina report ahishe. Etu ekla nohoi, etu laga rasta area toh bishi busy area ase. Footpath te bera nai koile, rasta te bacha khan berai thakishe koile, gari para bi mari dibole laga high chances ase. To ahibi, yate juntu ongoing construction ase, yate mistri nohole thekadar khan bi ase na nai, nohole ki karone takhan public laga footpath toh occupy kurina bon kurina ase, nohole DMC para bi permission loishe na loa nai, etu sob laga opor te ahibi, detail para olop huda hudi kuribo. Etia ami khan yate construction jai thaka homoi te ami khan yate mistri khan kunba ke kotha kuribole koshish kurishe, hoile bi yate khali chokali khan he kam kuri thakishe, aro takhan koi ase thekadar nai, aro mistri khan toh bhat khabo jaishe. Hoile bi ami khan yate saishe koile, juntu moi khara ase, etu footpath area ase. Camera person para dikhai dibi, etu area toh pura footpath ase. Public khan birabole laga ase. Hoile bi etu pura tina para bon kuri dina ase. Apuni khan dikhi ase, ephale bi ami khan olop age jaishe koile yate bi dikhi ase. Etu area bi public laga footpath ase. Aro etu pura puri bon kuri dina ase. Etu para public khan subida karone juntu etia ongoing construction Ker Mall area te etu banai ase, malik para hobi, nohole contractor para, thekadar para, etu public subida nimite thik nai, etu ulai dile bishi bhal hobo. Aro etu nohoi kena juntu takhan tina lagai na ase, footpath para bi extra ulai kena ase. Aro etu khan toh manu karone khatara bi ase. Ephale side gari aha jawa kura time te bi dangor khatara ase. Etu bi sai dile bishi bhal hobo. Ami khan ephale olop age jai kena saile ami khan clearly dikhibo, apuni khan dikhi ase. Ephale traffic toh din bhor yate bishi rush thake. Aro bacha khan ephale aha jawa kura homoi te etu laga footpath toh he bishi manu lifeline toh etu cholai thake. Hoile bi footpath toh etu area para toh bon kuri dina ase. Etu para etu laga opor te bi Dimapur Municipal Council para bi saile bishi bhal hobo. Aro juntu yate tina khan lagai na ase, etu tina khan toh manu jokhom hobole bi high risk ase. Etu para malik para etu sob sai dile bishi bhal hobo. Global Window para etu khan laga opor te hodai news banai thake. Malik khan bi biya naphabi. Hoi, apuni khan ghor construction kuri ase, buji ase. Nohole chor khan humabole laga bhoi para etu khan lagai di ase, buji ase. Hoile bi public laga footpath, public laga area toh occupy kuribole toh gair kanuni ase. Etu para jaldi public subida nimite, student subida nimite etu hatai dishe koile bishi bhal hobo. Viewers khan ahibi, etia aru bi Little Star Higher Secondary School area te bi footpath area ekta bon kurina ase koina complain ahi ase, tate bi olop jai kena olop sai sabo. Etia ami khan etu PWD office nohole ephale side DMC office aro ephale side toh Little Star Higher Secondary School ase. Etu la area te ahi kena ase, Global Window pra age te bi etu laga opor te news banaise. Aro yate specially Little Star Higher Secondary School laga bacha khan, takhan laga parents khan pra Global Window ke complain aise ki yate juntu ongoing construction yate ghor banai ase, takhan pra illegally etu footpath te yate construction materials khan, chips khan hobi, balu khan rakhi na ase. Aro etu rakha pra public khan ephale aha ja kuribole napare koina bishi complain ase. Aro mostly pani gira homoi te yate pani bishi flood hoi jai. Aro etu area te bi flood hoi jai. Etu time te public khan etu footpath to lifeline nishina cholai thake. Hoile bi juntu etia yate ongoing construction ekta chuli ase, takhan pra yate already footpath area te bi nijor laga ghor nishina tina hali kena yate materials, construction materials khan hali kena ase. Etu tu thik nohoi. Etu pra DMC office bi samne te ase, apni khan dikhi ase. Yate ase. DMC officials khan pra bi juntu yate construction bona manu khan pra yate materials khan rakhi na ase. Etu gair kanuni ase koile kile nahatai de? Footpath to tai laga nijor stock rakhibole laga jaga nishina banai na rakhi dile. Aro DMC khan pra action loa nai koile, aha samay te town area sob te public khan, public laga properties to khushi mushi enika cholabo. Etu pra aha samay te enika galti nohobo karne Dimapur Municipal Council pra bi etia yate kuntu construction kuri ase, thikadar hobi, contractor hobi, malik hobi, takhan laga opor te action lui kena etu khan to hatai dile bishi bhal hobo. Ami khan hope kuribo ki Dimapur Municipal Council pra public subidha karne aru yate school bacha khan aha ja kuribole subidha nimite jaldi etu balu aru giti khan to hatai dibo karne order ulai le bishi bhal, aru aha samay te enika galti nokuribole etu action bi loile bishi bhal hobo. Public khan bi napahoribi ki ami khan bishi bhag nijor comfort area te thake, ami khan nijor bhal hoise koile hoise enika bhabe. Hoile bi apuni juntu ghor construction kuri ase, eku nohoi, construction kuribi. Hoile bi apuni ghor construction kura homoi te apuni khan public khan ke obstruction di kena public khan ke dukh dise koile etu bi apuni responsibilities pukha manu ekta nishina nohoi. Etu pra juntu ghor construction kuri ase, malik pra bi public laga dukh to buji kena responsibilities uthai kena etu khan to hatai dile bishi bhal hobo. Ami khan hope kuribo ki aha samay te public khan pra enika galti nokuribo lage. Footpath area hobi, public property kuntu jaga ase, etu khan area to litter nokuribo lage aru enika occupy illegal nokuribo lage. Nagaland Pollution Control Board pra bi Dimapur area te construction ghor bona laga materials khan khushi mushi town te rakhi dia, nohole footpath te rasta te rakha, etu laga opor te bi ki action loi, etu bi ekta question ase. Ami khan hope kuribo ki Dimapur Municipal Council pra Care Mall area construction aru yate juntu Little Star Higher Secondary School laga area samne te ongoing construction laga materials khan rakhi na ase, etu duita construction laga opor te action lobole ami khan hope kuri thakibo. Etia karne imani. For more updates apuni khan sai thakibi Global Window.